Реваз Тапаӷәуа иҩызцәа рыбжьара Сушка ҳәа иарҳәоит. Иара ихы аӡыргара бзиа ибаӡом, шамахамзар дызнысыз амҩа далацәажәаӡом. Нанҳәа 14 имшироуп. Анаҩс Аԥсны афырхаҵа иҳәоит ари арыцхә иара изы ишлахьеиқәҵаго. Аибашьра ианалагаз амш, сара сзы аиааира амш ныҳәоуп, иҳәоит Реваз Тапаӷәуа. Сгәалаҟаӡам, сара сгәы злаҳауа уажәы сызгәырӷьо 30 сентября ауп, саара сзеигәырӷьо. Сыдныҳәалоит сҩызцәа, сықәлацәа, сара сҩызцәа убра амца хараҿ иҟоу, сара сашьцәа гәакьацәа сызҩызоуп. Ара ушьҭа 32 шықәса ҵуеит ҳаицужьҭеи, сара сашьцәа Тапаӷәуа срыкәыхшоуп, Кәтол ақыҭан инхо уахь, мызкы знык ҩынтә анызбо, урҭ сашьцәа и так аусҳәашьа ҭас еилыргеит. Арҭ исыцу сҩызцәа аибашьраҿоума, аҩызцәараҿоума, ақәлараҿоума, оума, роума, абарҭ роуп иахьа аиашьарахь сыцныҟәызго, даргьы, ҳаргьы зегьы анцәа ҳаигом, урҭ роуп исыдныҳәало. Аха сара исыдныҳәалоит, аха абри иаразнакала сгәы абри 14 август азыҳәан ианалага сгәы снарҭоит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Сушка Тапаӷәуа иԥсадгьыл ахьчара дгылеит. Уи аԥхьа 1999 шықәса, ԥхынгәы 15-16 рзы дрылахәын раԥхьатәи аԥсуааи ақырҭқәеи реиҿагылара. Уи иахырҟьаны ҩышықәса харада хара идҵаны Қарҭ абахҭа дҭакын. Реваз игәалаиршәоит усҟантәи аамҭазы аԥсуа ҿар фырхаҵарыла аҿагылара шаадырԥшуаз атәы. Абри 89 рзыҳәан убысҟан аҷкәынцәа ирацәаны, нас аџьабаа рбаны, бџьарда, гьыда, ԥышәашәала, хаала, арматурала ус иаанаҳкылаз ирацәоуп даара. Аха, аиаша уҭахызар, иуҳәозар, усҟантәи аамҭазы аҩны Оҭар аҵәы иҿаԥхьа дыргылон, Алхас шьаҟрыла иахьа Аԥсынтәыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихьӡҵоуп, нас Гагра аныргоз ахеит аҷкәынцәа Валера ҳәа, нас рыцҳа Инна Ԥшьба, уигьы агьихараӡамкәа асолдаҭцәа қырҭцәа ракәу џьишьан, абас нас абахҭа ҳаицҭакын зегьы. Изхыҵуаз ажәлар еиқәырхатәуп рҳәеит, ажәлар зегьы-зегьы аплощадь еиқәырханы, Уазган иԥсы сакәыхшоуп, убысҟан Саид Ҭаркьыл дыҟан, Андреи Қәранџьиа даан, абас зегьы-зегьы иакәыршаны, зегьы ҟаҵаны, убас иаанаҳкылаз аусоуп. Аԥсуаа ҳахьыҟазаалакгьы есымша аиаша ҳашьҭан, ҳа ҳтәы ҳашьҭан, аӡәы итәы дунеихан ҳашьҭамызт. Реваз агәыԥ стрелец далан, Лабра ахақәиҭтәреи егьырҭ Мрагыларатәи афронт аоперациақәеи дрылахәын. 1992 шықәса ԥхынҷкәын мзазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылан имҩаԥысуаз аибашьратә операциа далахәын, иҩызцәеи иареи ирыкәшеит. Убраҟа ахәра ӷәӷәа шиоузгьы, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа дытҟәаны дыргоит. Убри ашьҭахь иԥшәмеи хҩык ихшареи хымыз ихабар рзымдыруа иҟан. Аԥшыхәра ицоз аҷкәынцәа рыла еилкаан Реваз Тапаӷәуа Очамчыра дытҟәаны дышрымаз. Ақырҭуа полковники иареи еиднырыԥсахлеит. Уи ашьҭахь ихәра иахҟьаны ахәышәтәырҭа дҭашәоит. Аха ихьаақәа дырмыхәаԥшкәа Гәымсҭатәи афронт ахь деиҭахынҳәуеит абаталион Горец ашҟа. Дрылахәын Ԥхынгәымзатәи, Цәыббрамзатәи ажәыларақәа. Аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа ргәалашәара сцәыуадаҩуп, иҳәоит Аԥсны афырхаҵа. Ацәгьеиԥш ҳаидгылара аиааирагьы ҳзаанагеит, иҳәоит иара. Лабра, Кәтол, зегьы-зегьы аԥхьалаган аибашьра ҳаналагоз, иахьа абри Кәтол уахьалало, убысҟан убрахь акәын ҳахьааз, Дельфин ахьӡуп, уажәы усҟан Дельфин иахьӡамызт, иаԥхьа убрахь Кәтол аа зегьы-зегьы Кәтол ацентр аҿы ҳаизан, аибашьра аналага, убра ҳаан зегьы. Ацентр акәын, егьи Лабра, егьи арахь хыхь иҭацәын, уахь аӡәгьы макьана имнеиӡацызт. Зегьы убрахьынтәи ҳашааз, нас убра ҳаан, 10 мш раҟара аҷкәынцәа, уа дыҟан, бандик ҿу аҷкәынцәа рацәаны, аиашьара зегьы-зегьы убра ҳаан. Нас шәынахысы Лабра иаҵанакуаз, Лабра ахь ҳхы ҳархеит. Иахьа схы сақәгәырӷьо сыҟоуп, схы, сыхшара, смаҭацәа ирыцҳахаз аиааира амш зымбаз ҳфырхацәа роуп, иҳәоит Реваз Тапаӷәуа. Аибашьра еилгеижьҭеи 18 шықәса шыҵхьоугьы, уи иадҳәалоу ахҭысқәа ргәалашәара уадаҩуп. Аибашьцәа рзы аамҭа цацыԥхьаӡа уи ахәра аҽарҿыцуеит, аха иагьа ус акәзаргьы, еиҵагылоу абиԥарақәа ибзианы ирдыруазароуп рабацәа, рабдуцәа знысыз амҩа хьанҭатәы. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.